Вай ваьш, вай дин а, вай гӀиллакх, вай Ӏадаташ вай лардеш ца хилахь нагахь санна, шуна хоийла вай арара тӀе а баьхкина, арара тӀе баьхкина, кхечу махкара хьабаьхкинчара вай Ӏадат, вай гӀиллакх муххале а ларор доций. Тахана муххале а арара тӀевеана волу саг вац, цунна шен гӀиллакх дуй, шен Ӏадат дуй, шен махкахь лелаш цхьацца низамаш дуй, духарца доьзна хуьлийла иза, я леларца хуьлийла иза, я интернет чохь оьхьазвийларца хилийла иза. Иза муххале вай дӀахаийта дезаш ду нахе, шаьш хӀун лело деза вай махкахь. Ткъа тахана, масалан, цхьаболу нах хуьлу, арара тӀебаьхкина и керист мечигаший, цӀармат бевлла зударий, цаьрца уьш приглашать беш, уьш цхьа хьала а ийбеш, цаьрга рекламаш йойтуш шайн лелош йолу эцар-йохкаран. ТӀаккха цара шаьш дӀабоккхуш бу и лерам буй, цара шаьш дӀабоккхуш бу и лерам а, и гӀиллакх а оцу нахегара. Оцу наха оьхьаза доккхуш ду и гӀуллакх дуй. Цундела иштта болу нах, масалан, и вай мохк оьхьаза баккха гӀерташ лелаш болу нах буй, цаьрца а лело еза шайн царна йогӀуш йолу юкъаметтиг. Цаьргара хӀума эца а ца еза, масалан, оцу боьхачу мечигашна йолу реклама еш болчу нахегара хӀума эца а ца еза, я церан агӀонна тӀе вала а ца веза цхьа а. Цундела вай ваьш лардинарг бен вайна хир дац шуна. Цундела дехар ду шуьга, хьоме махкахой. Лардейша вайна юкъахь лелаш долу хӀума оьхьаза, вай къам оьхьаза ма даккхийтайша, оцу интернет чохь шайн эцар-йохкар даьӀна, муха олу цунах, шайн туька раскрутить де гӀерташ, я, масалан, просмотраш тӀетоха гӀерташ, и мел долу хӀума дан кийча хилла вай тахана болу нах. Цундела и вай оьхьаза ца доккхуш вай дитича, вайна пайде хир дара-кх иза.